Inton aldaw ti Domingo marambakan ti Father's Day. Kasano kadi padayawan nyo dagiti amma iti dayta nga aldaw. Ada parang ni Christine Bornolia sa Baway. Napatag ti papel dagiti amma iti komunidad. Saan laang nga isu ti mangipaay iti kasapulan ti pamilya. No dikat kang runaan na katulungan iti pannakamuli ti kababalin dagiti ubingda. Ti ama, ti may sa kadagiti tangtangaden dagiti anak, gapu iti awan patinggana a panagsakripisyo da para iti pamilya. Inton Domingo, maobobserbaran ti aldaw dagiti ama. Da kayo kailyan, kasanuyo mat arambakan ti Father's Day. Nagturungpay iti Baguio City ti celebrity couple ani Desiree Del Val ken Boom Labrusca tapno mamaminsan arambakan dati Mother's Day ken Father's Day. Sigun kini Desiree, simple laeng ti selebrasyon dagitoy. Tinapatag, agkakadwada a pamilya. Usually, we would just eat dinner, ganyan. Pero ngayon, mas naging special yung Father's Day. Kasi nandito rin yung mga moms namin na post-Mother's Day celebration and pre-Father's Day celebration. Timat pamilya ni Angela Manipud pay Batangas. Tunggal Father's Day, kadawyan nga araramidan ti pamilya na ket agturong da itimol. Sigun kini Angela, may sa kadagiti karakter ti amana ti kanayon ang nakasuporta ken kuana ken ti kinaanos na. I love how he's very considerate sa akin and lagi siyang he always has my back ever since. Kung lagi niyang sinasabi sa akin na andito lang ako para sa'yo, kung ano man yung gusto mong gawin sa buhay, andito lang kami ng mami mo. Ni Tatay Rudy nga agtawan iti 70, adaan iti 7 nga anak. Sigun ken kuana, idi kabanbanwagan na nagtrabaho daytoy kas construction worker tapno laeng mabiyag na ti pamilyana. Ita ang nakaadal ken naadaan iti bukod a pamilya dagiti anaknan. Ti innal daw a kararag na para lata kadagiti anak na. Sapay kumatak makapalay dia. Nasalong lahat amin. Hello everybody sa mga tatay natin at saka mga nanay na tumatayong tatay. Happy Father's Day po sa inyong lahat. Iti daduma a sitwasyon, ada dagiti amma nga agserserbikas inamot laeng iti pagtaengan. Adamat dagiti ina nga agserserbikas ama. Anyaman ti sitwasyon ti tunggal ama ita agundaway. Mapadayawan kayo. Kadagiti adigi ti pagtaengan, dagiti amma, tatang, tatay, papa, pudra, lolo, ken dagiti tumaktakder kas ama. Happy Father's Day! Christine Bornolia sa Baway, para iti Pagilian.